Imaynayan wawqi paniykuna, allinllachu kachkankichik? Kunanqa Huanta llaqtapin achikyarqunchik. Qayna punchaw kayman chayamurqanchik hinaspa llaqtapi purikurqanchik, raymipi tusurirqanchik hinallataq miski miski chicharrota mikurqanchik. Chaytaqa Mama Franciscapa mikuna wasinpim mikurqanchik, Café Chicharronería La Esmeralda sutiyuqpi. Kunanpas ancha munay markakunapim puririsunchik. Allin yaykusqayá kaychik kay iskay kaq punchawpi. Haku kuskalla puririmusun kay Esmeralda de los Andes sutichasqa llaqtapi. Kunan qallarisunchik kay hatun plazapim. Kaypin qayna punchaw raymi karqan. Chaypin llapa runakuna maymanta hamullaspapas tinkuranku. Qhawasqanchikman hina munaymi kachkan, sumaq sachakunayuq, sumaq waytakunayuq iman kay Huanta plazaqa kasqa. Kay plazaqa llaqta sunquchaqmi, kaypin riki imaymanata llaqta runakuna ruwanku, raymichakunku, huñunakunku, purikunkupas. Hinallataq kay plazapin kachkan Mama Iñi Wasin. Hinallataqmi ichaqa pisillaña ñawpa colonial wasikunapas kay chawpinpi kachkan. Hakuyá chay mama iglesiaman chayta qhawaykamusun. Kay Mama Iñi Wasiqa Iglesia Matriz sutichasqa San Pedro sutiyuqmi. Kay wasiwanmi Huanta llaqtaqa aswan sapichakun. Colonial pachakunapis kay iglesiataqa pirqaranku. Kayna pirqasqankuta qhawaspa yuyaychawanchik imayna ñawpa pachakunapi kasqanta, imayna kay pachakunapi pirqasqankutapas. Kaypin maynay taytachata much'anku. Paymi kasqa Huanta llaqtapa hatun patronnin. Kay taytacharaykun tukuy suyukunamanta runakunaqa hamunku. Kay taytacha qhawaqnin, paymanta imaymanata mañakuq ima. Sumaqchu kapusuchkanki kay Rutas en Quechua canalpi qhawasqayki? Chayna kaptinqa yanapaway. Kay canalman aylluchakuy hinaspa aylluykiman masiykikunaman apachiy. Chaynam riki aswan wiñasun hinallataq achka runakunaman chayasun. Yachasqanchikman hina ñawpa runakunaqa manan kaykunapi iñiqchu. Ichaqa kunan punchawkunapi colonial pachamanta kaykunapiña runakuna iñinku. Chaymi raymichakunku, hawkallakuyta mañakunku allinlla imapas kananpaq. Kunanñataq plazanpi puririspa, raymipi tusurispa, miskillataña mikuruspa ima hanay urqukunaman wicharisunchik. Kay urqupa sutinqa Cruzpatam. Kaypin kachkan hatun karay chakatasqa taytacha, Cristo Blanco sutiwan riqsisqa. Kay taytachaqa kay Cruzpata urqu patapin kachkan. Kay taytachas kay hanaykunamantapacha llaqtanta Huanta llaqtata amachan. Kaymantapacha hawan. Kaytan Huanta runakuna aswan sumaqta iñinku. Kay patataqa hawakunapaqsi allicharqanku. Chaymi kaymantapacha tukuy Huanta llaqtata hawasunchik. Imaymanatan kaymantaqa hawasunchik llaqtata, tukuy kawsaykunata, urqukunata, wayqukunata ima. Ñankunatapas kaymantaqa hawarisunmi. Kaypi tiyarispam Huanta llaqtamanta yuyaychakusunchik imayna kasqanmanta, munay llaqta kasqanta hamutarisun hinaspa sunqunchiktapas ñawinchiktapas sumaqllataña kusirichisun. Kunanqa llaqtamanta lluqsispa Huanta llaqtapa hanayninkumanmi wicharisunchik. Chaypim kachkan urqukuna, wayqukuna, hinallataq paqchakunapas. Aswanqa risunchik sacha-sacha markakunapi purikuq. Ichapas tapukuchkanki, imanasqataq runa simillapi kay videokunata ruran nispa. Kaykunataqa qispichimuni siminchik kallpachanapaqmi, tukuy tiqsimuyuman kawsayninchik mastarinapaq hinallataq mana siminchik wañunanpaq. Yachasqanchikman hina tukuy tiqsimuyupi achka achka qichwa runakunam kanchik, chikankara ayllum kanchik, Perú, Bolivia, Chile, Argentina, Ecuador, Colombia suyukunapim qichwa runakunaqa kachkanchik, ñawpa watakunapi Tawantinsuyu ayllukunam kanchik. Chaynallataq tukuy tiqsimuyupi waranqa waranqa runakunam kawsakuchkanchik, ichapas yaqa 10 utaq 12 hunu qichwa runakunam kanchik kay suyukunamanta kaqkunaqa. Qhawasqanchikman hina kaykunapiqa Pachamamaqa hinapuni qumirlla kapullan. Aswanqa risunchik Uquchaka paqchamanmi. Kay paqchaqa Huanta llaqtamantapacha yaqa 400 kilometrosllapim kachkan, carruwanqa yaqa 20 minutospim chayas chakillawantaq yaqa huk horaspi chayamusun. Riki, kayllapim kachkan, manam nisyu karuchu. Kay Uquchaka paqchaqa qichwa simipi Uqu Chaka hinapuni munay qichwa peliculakunapi lluqsimurqan. Kaykunataqa qawasunchik Tatuajes en la memoria peliculapi hinallataq Killapa Wawan peliculapipas. Carrupiqa hawkallan kaykama chayamusunchik. Chakillawanqa yaqapaschá pisiparunki. Ichaqa ama llakikuychu, kayman chayamuspaqa imaymanatan qawakunki, kusillaña purinki, ima llakitapas qunqankichá. Uquchaka paqchaqa hanay urqukunamantam urmakamun. Kaynaña yaku wak hanaykunamantapacha munayta wichikamuchkan. Chayta qawakuspaqa sunquykitapas takyachinkim. Ancha munaymi kasqa kaykunapi purikuyqa. Aswan hanayman wicharispataq kay mawka wasikunata qawasunchik. Kaykunam kachkan qawakunapaq, purikunapaq. Uchuy museopas kachkan hina machay ukupi. Kaykunapis ñawpa runakuna, inka runakunamantapas aswan ñawpariq runakuna tiyakurqanku, kaykunapis wasichakurqanku. Anchata riqsikuyki kay Rutas en Quechua canal qawakusqaykimanta. Ichaqa yuyariy, kaynata ruraspam siminchikta, kawsayninchikta wiñaypaq waqaychasun. Chaynam riki munay ayllu llaqtakuna kasqanchikta yuyarisun. Ñawpa watakunamanta awkinchikkunapa yachayninta, kawsayninta maymanpas ñuqanchikwan apallasun. Qawachkanchiktaqmi tukuy suyukunapi llapa ayllu simikunaqa wiñaypaq wañuchkankuña, manaña pipas rimaptin, manaña runankuna, wawakuna rimayta munaptin. Chaymi ñuqanchikpaq kay hatun rurananchik kachkan, wawakunaman, wayna sipaskunaman siminchikkuna yachachinanchik kachkan mana chinkananpaq. Hinallataq qampas ñuqawan runasimita yachayta munankimanchu, chayna kaptinqa qillqaykamuway. Utaq kay qillqana ukupi saqiykusaq qillqakunaykipaq tinkita, chaypi qillqakamuy hinaspa rimanakusun. Kay wayqukunapi yakuqa ancha chuyapunim, hinallataq qumir sachakunapas, tukuy yurakuna, qaqakuna munaymi qawakun. Kayman hamuyqa ancha sumaqmi, ima ruwanamantapas, ima llakimantapas samarinapaq. Kaynam riki Pachamamanchikqa imaymanata qawachiwanchik kusisqa kawsananchikpaq. Chayraykum ama chay qanra llamkaykunawan kay yakunchikta, pachanchikta qillichasunchu. Kay yakuqa hanay urqukunamanta, Rasuwillka urqukunamantam hamuchkan. Chaypim mineriakunata ruwayta munachkanku, amayá chaytaqa ruwakuchunchu. Llaqta runakunaqa kaykunatam amachanan kachkan. Chayllam chay wawqi paniykuna, kunan punchawqa Huanta llaqtapa nunantam riqsirqanchik, chawpinmantapacha, sunqu rurunmantapacha, tukuy markankunata, wayqunkunata, runankunata riqsirqanchik. Hinallataq Uquchaka paqchapi purimurqanchik, chaynallataq hanay Cruzpata urqupipas chay Cristo Blanco taytachata riqsimurqanchik. Imatawantaq mañanchikman? Sunqunchikqa kusisqam kachkan, allin takyasqa, mana pisipaywan, mana llakiywan. Paqarinri, maytataq risunchik? Apu Rasuwillkamanmi wicharisunchik tuta tutallamantaraq. Chaypiña tupasun, allinllayá. Kaymi Rutas en Quechua kachkan. Kaypim munay markakunata llaqtan llaqtan purispa riqsisunchik. Aylluchakuyá. Ichaqa suyaykuyraq kay canalta yanapayta munankimanchu, chaynaqa huk laychata quykapuway, hinaspa qillqana ukupi allin kasqanta qillqaykamuy, hinallataq masiykikunaman aylluykiman apachiy. Chaynam aswan runakunaman chayasun, llapanchikmi kay canaltaqa wiñachisun. Ichaqa ama manayllaki kaychu, kay canalman aylluchakuy. Allinllayá.